sini resam ayo resam rok tabu lainnya itu apa ke kasar resam abu ke sini norok jotono kerajaan tai sai memanjat sini tahu Biswanath ni resam ang agi serayo bajo ang resam no boleh kena pro ang buji maya tama bo khumro bai rasa boma hai khum buji maya hapuno wansuk na kya khao wansuk sharing nemen bisita sama ka khumni kasya mulyo tongo apur sangar samno bujibo sini nai tongnai lokoro norok buji manai norok to buji bo manka baksa ke ganok resam khana mani bisingte norok khao buji khana khumno tamo bai su gaman bagino ang blai khao khnang jaka tai khao khana to jaka tai ang khnai bo tongo resam ro blai khano important sini khao ba sini laibo sini sak ni jibono nang to blai khano resam ro ko thokja
sajakhanarok like tei subscribe khaina tapodi tei share tei comment khaina tapodi sajakhanok comment khaidi sayakhan sayahni comment khaidi.